Professor Snuip Snot fan de bisteboat. Hé, dan mei dy snoade snút, wat fynst der no wer út? Hastich rint de professor troch de gong. Hé, hy kin de kaart fan Titus ek wol eefkes meinimme. Ynienen heart er fleurige muzyk. It komt út Titus syn keammerke. De professor docht de doar iepen. Ja, kom der mar yn, professor. Ik meitsje krekt in ferske foar Fetsje har jierdei. Harkje mar. Geweldich, Titus. Wat in prachtige muzyk. Dêr sil Fetsje wol bliid mei wêze, Titus. Och, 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 skitterend. Titus, sil ik de kaart fan jim beppe ek even op 'e bus dwaan? O, dat is aardich fan jo, professor. Doch. Dan kin ik fierder mei it ferske ompiele. De professor rint nei de brievebus. Hy smyt de kaart foar de beppe fan Titus troch it gat. Dan sjocht er nei syn eigen kaarten. It binne moaie kaarten. Mar se meitsje gjin muzyk. Se binne eins hiel gewoan. Soe Fetsje dêr wol bliid mei wêze? Miskien fynt se it ferske fan Titus wol folle moaier. Ik wol gjin gewoane jierdeiskaarten, net sokke gewoane. Ik wol wol, ik wol, ik wol wol, ik, ik wol jierdeiskaarten mei muzyk. Professor Snoad draaft werom nei de bisteboat. De kaarten hat er noch yn 'e poatsjes. Hy stoot by Titus trompet troch de doar. Titus, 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 do moatst muzyk meitsje by myn jierdeiskaarten foar Fetsje, witst wol? En begrypst it, Titus? Muzyk, music. Nee, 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 net hielendal, professor. Dy kaarten hawwe jo dochs op 'e brievebus dien? No, allinne dy fan jim beppe, Titus. De kaarten fan Fetsje dy ha ik noch yn 'e bûse. Se binne wat gewoan. No tocht ik, wat muzyk derby, dat kin gjin kwea. No. Ja, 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 ja. Ik leau dat ik it begryp. Mar hoe krij ik muzyk by de jierdeiskaarten? Ja, oh, ja, dat wit ik ek net. Sjoch, do bist de muzykman op 'e bisteboat en ik bin mar in gewoane útfiner. Wacht even, ik sil dy wol helpe. Do makkest de muzyk en dan nim ik it op op in bantsje en dan stjoere wy Fetsje Fiter it muzykbantsje mei de kaarten tagelyk. Titus skodhollet. De professor ek mei syn mâle útfinings. Hy nimt de kaart fan 'e see en de boat mei de flage. En spilet hiele sêfte wettermuzyk. It liket krekt de see. By de kaart mei de ballon docht de tromme. De ballonnen knappe. Ut binne de kjerskes fan 'e taart. Wat moat ik no by de kaart fan 'e ko betinke? En, en, wachtsje. Ik meitsje boermuzyk mei de toeter. Ja, dat is prachtich. Ja. Ja. Wat dochsto mei de sjongende bearkes, Piter? Moat ik eefkes sjonge? Of? Nee, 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 professor. Nee, dat moat mar net. Oh. Nee, dêr nim ik in lyts fluitsje foar. Krekt sjongende bearkes. Hè, fine jo ek net? Och ja, skitterend. Titus is klear. By alle kaarten hat er muzyk makke. En de professor hat alles op in bantsje opnommen. No moat er it bantsje mei muzyk noch ynpakke. De professor siket yn 'e kast om in papierke en in strikje en plakbân. Hé? Wat leit der op 'e planke yn 'e kast? It útfinerspoeier. Oh, sil ik in bytsje oer de muzyk en de kaarten struie? Miskien binne de kaarten en de muzyk dan noch wol folle moaier. In hiel lyts bytsje mar. De professor sil wat oer de kaarten struie. Mar dan stroffelet er oer in útfinersboek en ploft lang út oer de flier. It pûdsje mei poeier fljocht troch de keamer en falt boppe op 'e kaarten en it muzykbantsje. En dan giet it mal. Alle muzyk spilet troch elkoar. Sjongende bearen, boltende kij, stoarm op see, lûd geblaas by kearskes, knallende ballon. De professor slacht de poatsjes foar de earen. Mis, mis. Oh, it is wer hielendal mis. Te folle útfiners. Alle bisten fan de bisteboat drave nei de keamer fan de professor. Se stopje de poatsjes foar de earen. Nei fiif minuten wurdt it stil. Hiel stil. It bantsje spilet net mear. Der komt allinne noch wat reek út. Ja, dêr kin er neat mear mei. Lokkich, de kaarten binne noch hiel. Fetsje, ja, Fetsje, ja, Fetsje, dy, dy kaarten dy haw ik fan dyn jierdei kocht. En, en de muzyk, dy, dy is fuort. Sil ik dan mar in ferske foar dy sjonge? Fetsje jout him in dikke tút. Mar sjonge hoecht it net foar har. Want de professor sjongt sa fals as in kraai. Hey, professor Snuip, Snuip fan de bisteboat. Hey, dan mei dy snoade snút. Wat fynst der no